Malam nyoe geutanyoe sambong peukara peundidikan Aceh. Dalam peundidikan Aceh geupeurunoe neuduek bansa Aceh dalam nanggroe Aceh sibagoe ureuëng po rumoh nyang meurdehka, mulia dan meudaulat. Meunan cit dalam peundidikan Aceh geupeurunoe neuduek bansa Aceh dan neugara Aceh dalam donya internasional, dalam masyarakat bansa-bansa. Nyoe na kheueh peukara-peukara nyang hana peurunoe sagai-sagai dalam kan nyang dibri lé nyoe oleh Jawa. Sabab peue nyang Jawa peugah dipeuhanco neuduek geutanyoe bansa Aceh di dalam nanggroe ateueh tanoh droe teuh, meunan cit dipeuhanco neuduek geutanyoe bansa Aceh dalam donya. Ateueh nanggroe Aceh nyang po peurintah hanjeuet han bansa Aceh. Hanjeuet sagai-sagai na bansa luwa ka nyang jijak bri peurintah disinoe. Hanjeuet Beulanda, hanjeuet Jawa. Meunyoe nyan ka teujadi, meunyoe bansa luwa teuka ka jijak peureueng droe jih keunoe ateueh nanggroe Aceh, jijak peugah jih nyang po peurintah, jih nyang bri peurintah, maka nyan meumakna keu geutanyoe bansa Aceh ka trok masa tamuprang, talét jih. Leubeh gét tamaté syahid nibak tapeubiyeu bansa luwa jijak peurintah geutanyoe. Nyoe kheueh nyang ka geupeubuet uléh indatu geutanyoe dalam seujarah di masa nyang ka u likot. Watée Beulanda teuka, indatu geutanyoe hana geubi eu meusiuroe keu jih bak geulawan. Nyang keu meunan uroe nyoe geutanyoe aneuëk cucoe gobnyan, keuturonan gobnyan nyang udeb bak masa nyoe ateueh nanggroe Aceh, hanjeuet tabi eu meusiuroe keu sipa-i Jawa teuka bak jijak jajah geutanyoe. Na kheueh saboh keusalahan nyang raya lagée na ka 44 thon ka tabri eu keu jih. Na kheueh saboh keusalahan nyang raya lagée na ka tajak bri keumuliaan keu jih. Nyoe kheueh keusalahan-keusalahan nyang wajéb tapeubeutôi lé geutanyoe uroe nyoe. Nyoe keusalahan-keusalahan nyang hana ho surot nibak peubeutôi. Bak tapeubeutôi keusalahan generasi Aceh thon 45 nyang ka geujak undang Jawa keunoe, geutanyoe meusti taseudia droe bak tamaté syahid. Kareuna akibat nibak hana tapeugét buet nyoe, maka agama, bansa, neugara akan gadôh ateueh rhueng donya. Jinoe lôn ulang sigoe treuk. Tujuan nibak peundidikan Aceh geupeurunoe pakriban neuduek geutanyoe nyang patot di ateueh nanggroe droe teuh, di dalam nanggroe droe teuh, meunan cit pakriban keududukan neuduek geutanyoe nyang patot dalam donya internasional. Lagée geutanyoe bansa Aceh na neuduek di nanggroe teuh, meunan cit geutanyoe na neuduek dalam donya internasional. Geutanyoe hanjeuet han tapham beugét that bandua neuduek nyoe, dan bandua neuduek nyoe han keumah geutanyoe peutheun, han keumah geutanyoe peulara meunyoe geutanyoe hana meurdehka. Han keumah peudong dan han keumah peutheun meunyoe hana tateupeue pakriban ureuëng laén seumike dalam donya. Kon pakriban ureuëng Aceh seumike mantong nyang payah geutanyoe teupeue, payah tateupeue cit ureuëng laén mantong ureuëng nyan pakriban seumike. Bèk pike-pike keu Jawa, watée lôn peugah ureuëng mantong ureuëng nyan, Jawa nyan hana lôn niet na di Hongkong, di Peureuleueb, hana peureulée teupeue peue Jawa. Kong nyang ban jeuet dong na jih seumike, ha? Watée lôn kheun meusti tateupeue peue nyang ureuëng laén seumike saboh donya. Nyang peureulée teupeue. Di luwa nanggroe, di Eropa, di Amerika, di Afrika. Payah tateupeue cit adat donya. Adat. Nyoe lam donya internasional nyang ipeunan adat donya internasional, lam bahasa Inggréh ikheun convention. Convention. Na kapu? Nyoe tuléh CONVENTION. Convention. Nyan artinya adat antara negara internasional. Dumpeue ka meutintèe-tintèe luwa nanggroe, hana nyang hana meutintèe. Convention. Meunyoe bahasa Aceh, adat. Peue nyang ikheun convention nyan? Adat dalam hubungan antara negara lam donya. Meunan cit payah tateupeue reusam donya, lam bahasa Inggréh ikheun protokol. Nyoe reusam donya. Nyoe adat. Nyoe reusam. Na bida antara adat ngon reusam? Singoh akan lôn terangkan. Mangat keumah tapeudong neuduek geutanyoe lam donya internasional, geutanyoe payah tateupeue adat atawa nyang ipeunan convention dan reusam nyang ipeunan protokol dalam hubungan antara bansa-bansa nyang na nanggroe nyoe. Meunan cit payah tateupeue huköm internasional lagée ka lheueh lôn peugah malam baroe. Huköm internasional nyan nyang atô bandum hubungan antara negara-negara dalam bandum peukara dalam donya. Dalam donya i luwa nanggroe dumpeue ka meuatô. Nyoe tanoh lam donya nyoe mandum ka na po, ka na ceue, dan ka na dalam huköm internasional peue neuduek, peue dasar nibak ceue nyan. Teuma nibak ceue batas antara negara-negara. Nyan mandum ka meudendai-dendai. Nyan beutateupeue lé geutanyoe Aceh. Nyang peuteuntèe dalam mandum, nyan keuh huköm internasional. Uroe nyoe lam donya na 165 boh neugara. Di donya nyoe, bulatan donya nyan ka ican-can, ka iko-ko, ka na po beureuk nyoe. Dia blang Aceh umum, ka na ateueh. Hana saboh tanoh, sisingkat tanoh lam donya nyang hana soe po. Di dalam huköm internasional, nyang beuheuek bansa pulan, hanjeuet rhot keu bansa pulen, meunyoe hana sabab nyang beutôi meunurot huköm. Saboh tanoh, hanjeuet rhot, saboh wilayah, hanjeuet rhot nibak saboh nanggroe keu nanggroe laén, meunyoe kon hana alasan-alasan meunurot huköm internasional. Bansa-bansa lam donya hanjeuet jak rampok nanggroe gob barangkaho. Lagèe Jawa jak nyang ban-ban nyoe jak rampok nanggroe timu-timu. Ya? Hanjeuet soe jak peugah lagèe nyan, oleh sabab nyan Jawa ibanci lé bansa-bansa donya. Hana glah peukara nyan trok uroe nyoe. Hana soe tem peu-e buet Jawa. Jawa ka ijak cok nanggroe geutanyoe. Adak meudeh bansa-bansa donya hana ipeu-e geutanyoe, tapi ka na peu-e keudroe lé geutanyoe Aceh. Dumpeue ka na huköm, ka na aturan dalam huköm internasional. Sabab nyan geutanyoe han keumah tapeutheun neuduek geutanyoe Aceh sibagoe saboh bansa meurdehka dalam huköm internasional, meunyoe hana tateupeue huköm internasional. Payah meurunoe geutanyoe. Ureueng Aceh hana geuteupeue sapeue huköm internasional, hantom geudeungoe pane na keumah meurdehka. Jadi peugah meurdehka nyang keu geutanyoe sabe pajan meutueng, katé mangat keunan, tuan udeb. Nyan ilèe tiang. Hana tiang ilèe peukara huköm bagaimana. Duek nyoe dalam huköm, huköm internasional. Cit hantom deungoe lé. Ureueng gata gampông, na tom deungoe nan huköm internasional? Hana. Kiban cit keuneuk meurdehka, han keumah tapeudong neuduek nyoe dalam donya, meunyoe hana tateupeue huköm internasional. Lagèe han keumah tapeudong neuduek nyoe i Aceh, meunyoe hana tateupeue huköm nanggroe Aceh. Hana tateupeue seujarah Aceh. Ha, teuma dalam malam nyoe akan lôn marit bacut peukara huköm internasional. Nyoe dikeue gata na adalah peuta donya. Nyoe siteungoh donya adalah Amerika, Eropa na dua cit, Afrika dua cit lah. Jadi luwah, donya nyoe luwah, luwah lom. Peue udah teupeue nyoe, nyoe bandum tanoh nyang ikeue mata gata nyoe, lam peuta nyoe, nyoe ka na ureueng po. Lagèe gata kan tanoh Aceh nyoe ka na soe po. Sumatra nyoe ka na soe po. Soe po Sumatra? Aceh. Dalam huköm internasional ka na ata nyan. Dalam huköm internasional ka inan ka na aturan-aturan hubungan antara bansa kiban di masa damé kiban tapeugah hubungan. Peue keuwajiban, tugas nibak saboh bansa, nibak saboh neugara keupada neugara laén. Masa damé. Meunan cit di masa prang, peue tugas saboh neugara ateueh neugara laén. Prang nyan buet legal, buet meunurot huköm, buet ka diatô deungon huköm. Oleh sabab nyan dalam huköm internasional meutuléh, tieb-tieb saboh neugara dikeuneuk jak muprang meusti na nyata prang. Prang antara saboh bansa ngon bansa laén, antara saboh neugara ngon neugara laén, hanjeuet hana imulai deungon peunyata prang. Na imulai deungon peunyata prang, deungon surat peunyata prang uleh Belanda ateueh Aceh? Na. Pakon? Sabab Aceh na neuduek dalam huköm internasional, jiteupeue Belanda, jiteupeue lé bansa-bansa donya. Lé sabab nyan meunurot huköm internasional, meunyoe Belanda keuneuk jak prang, hanjeuet jak rampok bansa-bansa donya, meusti na surat peunyata prang nyang disinan hanjeuet ipeubeuna pakon nyang dan meusaboh donya ikalon peue nyoe-nyoe atawa kon. Meunyoe peue nyang ipeugah Belanda nyang hana beuna, han iteurimong lé nanggroe laén, ka nyan? Surat peunyata Belanda prang ateueh Aceh, han iteurimong lé Amerika, han iteurimong lé Inggris, han iteurimong lé Perancis, han iteurimong lé Belanda. Bah tapi Belanda carông. Pakriban Belanda? Surat peunyata prang jih tuléh dumnan rupa, sehingga sang-sang na nyang nyoe cit inan. Peue jak peugah? Phon jak lakèe nanggroe geutanyoe, ka nyan? Peue lé nyan? Peue kheun? Itam geutanyoe hanjeuet meurampok Selat Melaka. Nyan sang-sang ka nyoe dak, peue jak peugah? Sang-sang geutanyoe dak meurampok Selat Melaka. Padahai peunoh na. Oleh peue peugah bèk meuniaga langit. Sabab bansa donya, ureueng hana galak keu langit. Ureueng seumiké i Eropa, Amerika, langit nyan payah teutrap, payah teutrap. Hanjeuet jak peubloe manusia. Ka nyan? Oleh sabab nyan Belanda mangat jroh droe, peuleumah saleh droe, jih jak tham, jak tham ureueng Aceh bèk meuniaga langit. Sang-sang geutanyoe Aceh ureueng nyang meuniaga langit. Padahai peunoh na meuniaga langit Aceh. Ka na? Nyang keudua keuh propaganda. Surat peunyata prang, baca bri beugöt, tapi ipeubeuna droe sinan. Hai-hai nyang suroh ma'ruf cegah mungkar jak peutamong. Nyan ingui surat peunyata prang nyan lagèe saboh propaganda. Dan deungon dalam tindakan negara-negara sabe jampu buet nyang jroh ngon buet nyang hana jroh. Wajéb ipeungaruh ureueng laén. Meunan cit Jawa ureueng nyan. Peue nyang ipeugah nyan sabe nibak siribèe peue Peukara jahé nyang ipeugah teuk meudua krek, ija peue nyang beuna. Pih tatimang, toh le nyang jahé, toh le nyang gét, peue nyang ipeugah ija, peue nyang ipeugah ija. Meusti nyang gét nyang jahé, le nyang jahé, peue nyang ipeugah. Meukeusud jih ngui, narit-narit nyang jroh nyoe, buet-buet nyang jroh, propaganda mantong lagèe Belanda jak peugah bèk, jak tham ureueng Aceh bèk meurampok Islam Melaka, jak tham ureueng Aceh bèk peubloe lamiet. Peue na hubungan nyan ngon jih jak prang ngon Aceh? Ka na hubungan? Lagèe Jawa, jak peugah Pancasila, peue na hubungan peri kemanusiaan ngon jih jak tham agama Aceh? Banyak? Demokrasi. Ka peue demokrasi bah? Macam-macam nyan. Jadi, japu-japu bèk demikian. Na nyang kheun, oh, peue nyang ipeugah Jawa nyan kon salah mandum. Nyan ureueng hana teupeue-teupeue lom. Bèk seumiké keu laén. Peue nyang ipeugah Jawa keu geutanyoe Aceh nyan peue salah. Kon total general. Maksud daripada peue nyang ipeugah Jawa nyan, keuneuk lheueh ipeurusak ulèh. Oh, lagèe surat peunyata Belanda keu Aceh. Nyan na peukara bèk meuniaga lamiet, nyan gét, ureueng donya ipandang gét, bèk meurampok. Tapi meusti gohlom tapeubeuna dia, meusti dia kai nyang ka dicaci geutanyoe jak meurampok cit, man soe teupeue dia na meurampok, hana meurampok. Tapi meukai kheun na di Belanda, sang-sang geutanyoe ureueng peurampok nampak Islam Melaka. Bang bèk jak tham peurampok, jak tham pencuri, kon buet jroh. Jadi nanggroe-nanggroe laén na nyang mangat ipike ke, tapi na iterima nyang lé gob. Ha, hana keumai peungeut. Meunurot huköm internasional, jeuet-jeuet teujadi prang, meusti peugöt surat peunyata ngon resmi, dan meusti peugah pakon. Ha. Ulèh Belanda peunyata prang tu aja. Ka ya? Peue tanda? Tanda Belanda nyang keu Aceh nyoe saboh nanggroe meurdehka. Ka ya? Peue Belanda datang peunyata prang keu Jawa? Hana. Jawa ka ijajah lé Belanda ka 300 thon gohlom ijak keunoe u Aceh. Oh, roh masa nyan, 300 thon nyang gohlom nyan, jih 500 thon nyang ka likot. Na peunyata prang keu Jawa? Hana. Sabab di Jawa hana nanggroe meurdehka nyang diangkée lé donya. Hana nanggroe meurdehka nyang diangkée lé Jawa, lé Belanda. Bèk takheun donya, meulé Belanda hana nyang. Oleh sebab nyan, mulai jameun kon, Belanda hantom peunyata prang keu Jawa. Keu Jawa jih hana nanggroe meurdehka. Meunan cit trok thon 45, watèe Belanda jak gisa keulayi, jak thon 48, jak prang Republik Indonesia Jawa. Peue na peunyata prang? Hana, peue cit peunyata police action. Tindakan polisi, kon prang, jak droe awak paléh-paléh. Keunoe. Nyang ipeugah Belanda, artinya hana diangkée, hana soe peunyata prang keu Jawa. Nyang meunan cit keu Padang, Batak laén, soe na peunyata prang laén. Tapi Aceh peunyata prang, nyoe bukti keu geutanyoe Aceh saboh neugara meurdehka nyang keu lé. Peue Belanda na galak jak peugah nyan? Hana galak, tapi huköm internasional. Batat bu Belanda itundok. Dan iteupeue neugara-neugara meurdehka laén masa bunoe geukalon ada. Nyoe saboh bukti pakon Aceh hanjeuet meurdehka. Ka ipeunyata prang keu geutanyoe lé Belanda. Hana keumah ipeutalo dia. Oh, nyan jih ka iplueng dari Aceh. Menurut ileumèe mantik, otomatis geutanyoe Aceh ka meurdehka keulayi. Eh? Nyang meukeusud tanyong ureueng, meusti tanyong, pakon gata hana meurdehka? Menurut huköm internasional, hana patut gata Aceh hana meurdehka. Peue lom ban Belanda hana ka imina. Artinya, hana soe sanggah lé peukara gata meurdehka. Nyoe barô saboh alasan lôn peugah pakon gata nyoe, pakon gata Aceh, geutanyoe Aceh hanjeuet meurdehka. Jadi, menurut huköm internasional, geutanyoe bansa nyang meurdehka, na neuduek dalam huköm internasional. Dan Belanda keudroe batat jak prang geutanyoe, buet jih nyan ipeunyata prang ateueh geutanyoe ka ipeuteaki geutanyoe nyoe saboh neugara meurdehka. Jadi, ngieng geutanyoe peuting, menurut huköm internasional lom, saboh neugara hanjeuet jak prang neugara laén, meuhana sabab-sabab nyang beutôi meunurot huköm. Nyang jeuet Belanda payah ipeubeutôi-beutôi keudroe. Ya, keu jih jak peugah geutanyoe nyang meuneugara lamiet, geutanyoe nyang meurumpok. Tapi alasan Belanda nyan sulet, han ipatéh ulèe Inggris, han ipatéh ulèe Amerika, han ipatéh di neugara-neugara laén. Ya? Taboh. Tapi keunyataan Belanda keubiet dipeunyata prang keu Aceh. Nyoe tanda Aceh saboh neugara meurdehka model nyan na neuduek lam huköm internasional dan diangkée lé donya. Bukti nyang hana soe jeuet bantah. Sidang Jawa, ulôn Republik Indonesia Jawa ipeunan nyoe hana nyang kée Belanda, hana lam seujarah, hana neuduek jih lam. Bandum neugara meurdehka dalam dunia ipeulindong lé huköm internasional. Oleh sebab nyan, bandum neugara lam dunia iteurimong huköm internasional. Dalam huköm internasional, na lom aturan-aturan, undang-undang. Tiep-tiep saboh wilayah nyoe hana jeuet meuminah nibak ureueng po. Hana jeuet soe jak cue. Saboh-saboh wilayah bagian dunia nyoe hana jeuet rhot keu nanggroe laén nibak ureueng po nanggroe nyan meunyoe kon na alasan-alasan nyang beuna. Tiep-tiep wilayah nyang na bak saboh-saboh neugara, nyang wilayah nyan hana sah milék neugara nyan meunyoe hana Iteumé wilayah nyan hana rhot keu jih deungon jalan legal, deungon jalan beutôi. Nyoe nanggroe Aceh nyoe atra-atra. Pulo Sumatra atra Aceh. Nyoe han jeuet rhot keu bansa laén meunyoe kon deungon legal. Hana soe jeuet jak rampok lam kaho. Oleh sebab nyan watée Belanda ijak prang geutanyoe, na wilayah-wilayah nyan, wilayah-wilayah geutanyoe nyang keumah jih duek lagée Kuta Raja, kuta-kuta Aceh duek. Nyang beuthat beujiduek lé Belanda siat, ulôn talée, nyan hana sah lagée jih meunurot huköm internasional. Pakon? Pertama, nyoe atra bansa Aceh dan wilayah negara Aceh hana jeuet rhot keu wilayah negara Belanda. Nyan hana legal. Peue lom nyang Belanda meukeumah iduek pih, ha? Lagée nyang keujadian di Aceh. Oleh sebab nyan, dalam huköm internasional, wilayah Aceh dan meusaboh Pulo Sumatra atra Aceh nyan hantom legal imiyueb Belanda. Meunyoe imiyueb Belanda hana legal, pakriban Belanda jeuet ijak jok keu Jawa, maken dua kali lipat hana legal kan nyan? Nyang keujeuet nyan, oleh Jawa, pat iteumé Pulo Sumatra, soe jok keu jih? Belanda. Meunyoe Belanda keudroe nyang hana hak di Sumatra, pakriban jih ijak jok keu gob? Peue nyang tan lam kéh gata jeuet tajok keu gob? Ha. Jadi, peue nyang ibuet lé Belanda ngon Jawa nyan atra kon meunurot huköm internasional. Tapi geutanyoe Aceh beutateupeue nyan. Hana tateupeue, hana tateupeue peugah ujah, hana tateupeue hak tu. Huköm internasional. Peugah, peubeutôi, peujuang. Sejarah nyang ka geutuléh di indatu, peuseulamat. Dan nyoe han keumah tapeuseulamat, meunyoe tanyoe hana meusaboh. Nyoe buet nyoe han keumah tapeudong, meunyoe tanyoe hana tateumiki. Nyoe kon buet ureuëng buta huruf. Kon buet ureuëng nyang hana itupat neuduek droe lam donya. Kon buet ureuëng nyang lam até jih na peurasaan inferiority complex. Nyoe peujuangan Aceh Merdeka, Aceh Merdeka buet ureuëng nyang tusoe droe. Buet ureuëng nyang peucaya droe, buet ureuëng nyang peumulia droe, buet ureuëng nyang hana peue bansa laén nyang peurunoe. Seujarah geutanyoe saboh kunci keupada keumeurdekaan. Nyang keujeuet, meunyoe seujarah geutanyoe Aceh gadôh, nyan leubeh gét maté bansa nanggroe. Ada cit nyoe, meunyoe seujarah Aceh ka gadôh, nyan bansa Aceh gadôh cit umai dili lé Jawa ateueh rhueng donya. Dan keu geutanyoe Aceh uroe nyoe, hana saboh boh na nyang duna meuyum nyang na bak tanyoe lagée seujarah Aceh nyan. Awak disinan ka na dumpeue teunimpan, ka na dumpeue teuladan keu geutanyoe. Pakriban meuseuti taudeb, hanjeuet imiyueb bansa laén lam donya. Dan pakriban meuseuti tamaté, utatujan pajan watée tapeutheun di alat geutanyoe. Nyoe seulama gata sinoe, payah baca mandum buku nyang ka lheueh geutanyoe peuteubiet peukara seujarah Aceh. Nyoe, bansa-bansa laén di Pulo Sumatra hana seujarah lagée seujarah geutanyoe. Bansa Jawa hana seujarah lagée seujarah geutanyoe. Lé sabab nyan ureuëng nyan han keumah ipaham. Peue nyang lôn peugah nyoe hana keumah ipaham. Ideungoe, jideungoe, tapi han itamong lam até. Han itamong lam ulée. Sabab hana meusambong, hana kontak. Nyang keujeuet, nyoe uroe nyoe, phon that ilée nyoe meuseuti tapeumeurdeka Aceh. Watée lheueh tapeumeurdeka Aceh, nyan barô keumah tapeumeurdeka bansa Sumatra. Sebab ureuëng Sumatra apa laén, meudakheun umong, awaknyan mantong blang umong mantong talok, nyang tanoh golom keumah tapeukeumah, bak pula padé. Sabab ureuëng nyan hana seujarah lagée geutanyoe, hana peungalaman seujarah lagée geutanyoe. Sedangkan geutanyoe, tanyoe lagée umong ka masak. Nyang keuneuk peumeurdeka nyoe, jak pula padé laju udeb. Pi bak awak laén le dak peue payah tapeugah. Dan hana mungken rasa. Sabab ureuëng nyang hana geurô darah lagée indatu geutanyoe rô darah. Nyoe keuh hanjeuet jak pura-pura. Tapaham beutôi-beutôi payah tarasa. Kon meugeutanyong Aceh mantong, keu bansa-bansa laén lam donya meunan cit. Nyang paleng peuneutôi keu masa ukeue na kheueh seujarah. Artinya, masa nyang ka u likot. Kiban supaya tapaham. Nyoe geutanyoe mandum hana uroe nyoe, keu hana indatu, hana ureuëng chik. Dan peue nyang ka teujadi masa nyang ka u likot, hana lé kontrol geutanyoe uroe nyoe, hanjeuet tajak peugah entan-entan. Nyang keujeuet sabab seujarah hanjeuet ipeupalsu. Dalam seujarah indatu geutanyoe ka geumeuhubong masa boh donya. Ka na kontak ngon bansa-bansa Eropa, Amerika, bansa boh donya. Oleh sabab nyan, nan bansa Aceh ka meutuléh. Ithée na di bansa laén, ka ituléh lam seujarah bansa laén. Oleh sabab nyan, walaupun seujarah Aceh ka gadôh di Aceh, ureuëng Aceh droe hana geuteupeue lé, hana lé kitab-kitab nyang na di Aceh, beu itot di Belanda, beu itot di Jawa. Bah pih meunan seujarah Aceh han keumah jih jak lé. Pakon? Karena bansa, seujarah Aceh raya lagée na. Ka meutuléh bansa boh donya. Peue nyang geutanyoe peuriwang keulai lam Aceh Merdeka nyoe, na kheueh hase daripada peue nyang jak peusapat masa boh donya lam seujarah donya nyang ka meutuléh beukeue lam seujarah Aceh. Keutak beukabeh, lheueh jadeh gadôh ideh nanggroe, pih hana gadôh. Nyoe pih saboh bukti nibak keubeusaran buet indatu geutanyoe. Nyoe uroe nyoe meusti tacok, tatanyong bak droe teuh. Meunyoe indatu geutanyoe keumah geupeue lagée nyan, pakon hana tapeugah lagée. Oleh sabab nyan, jalan gisa geutanyoe bak teumpat keumuliaan, paneuk that. Seutôt tapak indatu, meusti tapeumulia droeneuh nyan, meusti taseutôt pakriban adat, reusam, kanun nyang ka geupeudong. Ya, meunyoe taudeb lagée nyan, tamaté lagée nyan, aja geutanyoe keumah tapeugisa seujarah nyang ka gadôh nyan, keumah tasambong. Nyoe uroe nyoe le that peue geutanyoe sôk mok. Nyoe kadang trok uroe nyoe sapeue peukara barô gohlom lôn teumé peurunoe bak gata. Peue nyang ka teumé peugah lawét troh keunoe nyan mantong tajak li peue nyang Jawa tuléh lam ulée. Le that habéh watée bak tajak li peue nyang ka jituléh lé Jawa lam ulée gata. Jak peubeutôi nyang ka rusak lam ulée. Iéleumé barô gohlom atau meunyoe ka tateurimong nyoe barô peunuphon. Uroe nyoe tieb-tieb saboh artikel jituléh surat kaba luwa nanggroe. Nyang sabé geutanyoe teuôh keu indatu. Nyang keu jibuet geutanyoe maséh, geutanyoe hana diuko lé donya deungon keuadaan geutanyoe lagée uroe nyoe mantong. Tapi teuôh indatu. Nyang peuyum geutanyoe lam donya uroe nyoe kon keudroe tapi indatu. Lôn buat contoh nyoe surat kaba paleng barô tai London. Surat kaba rapor. Nyoe na artikel peukara Aceh. Peukara Aceh Merdeka, peukara ureuëng geutanyoe timbak kafé bak Itiro. Nyan jeuet keu haba raya keunan ban saboh donya. Nyan sineuk aneuk beudé geutanyoe lheueh bak Itiro, ban saboh donya tadeungoe taga. Sekarang peue nyang tapeugah di Aceh hana tapike, luwa nanggroe kiban deuh geutanyoe. Gét atawa hana gét. Na awak nyoe sidroe item drop na ganja saja nyang pi galan donya. Nyang brok, sigadée gadong, na sigadong. Na item ganja lam pesta, ka rhot haba donya. Tapi nyang laén, gét. Sabab pakon tuléh padum boh banja peukara donya laén beusambong ngon seujarah kiban. Jadi yum geutanyoe, indatu nyoe nyang peuék. Sak uroe nyoe geutanyoe hana dum nan teuga Aceh, tapi peugah nyan pat, tuléh laju, the tradition of resistance. Ureuëng Aceh na jameun kai lé kiban geulawan musoh teuka. Kiban geupeutheun keumeurdekaan. Free Aceh Movement, nyoe Gerakan Aceh Merdeka, kiban ipeugah. Tapi tieb-tieb ipeugah haba nyoe sabe iriwang keudeh bak seujarah. Dan seujarah nyang peuduek geutanyoe bak neuduek droe nyang beutôi lam donya uroe nyoe. Karena ipeugah nyan, peue ituléh pat, "The history of Aceh is a long and glorious one." Seujarah Aceh na kheueh saboh seujarah nyang panyang lagée na dan meugah lagée na. Lheueh ipeugah nyoe mandum, kiban saboh bansa Iskandar Muda lé di na wilayah nyang geutanyoe man, nyang geutanyoe kuasai, nyang geutanyoe hana saban ngon laén. Jadi tieb-tieb na meuseubut nan Aceh Merdeka nyoe sabe gisa keudeh bak seujarah. Deungon nyan, nyan keuh nyang peudong geutanyoe lam donya uroe nyoe. Ureuëng nyang jipeubuet geutanyoe hana maséh. Peue nyang geutanyoe peugah nyoe atra ka lheueh geupeugah lé indatu. Keubeunaran na bak pihak geutanyoe. Dan Jawa han keumah jak li geutanyoe. Nyang keujeuet, seujarah Aceh payah tapaham beutôi-beutôi. Pakriban taseutôt tapak indatu meuhana tapaham, pakriban geuteumiké, kiban geupeubuet, kiban geuudeb, kiban geumaté. Bak taudeb, indatu tanyoe han peumulia droe, geutu'oh peumulia droe, geuhan geujak peuduek gob i nanggroe Aceh jeuet keu ureuëng duek ateueh tilam duek. Meunyoe di Aceh sabe ureuëng Aceh nyang meuseuti leumbôi sa. Meunan cit lam donya, han geuteurimong bansa laén jak keunan jak peurintah. Dan meunyoe ka ijak cit, geumuprang. Nyoe udeb nyoe lagée nyan nyang geutanyoe jak meurunoe keulayi ureuëng. Pih han keumah tamuprang meunyoe geutanyoe hana meusaboh. Meunyoe geutanyoe hana tateurimong peurintah, dan meunyoe geutanyoe hana tatukon, pakon hana tateurimong peurintah. Negara-negara itu, pakriban convention, international convention, pakriban protocol, international protocol. Nyang meurunoe keulayi nyang mandum ureuëng. Nyoe istilah-istilah nyang hantom tadeungoe bak lakoe nanggroe. Ya? Ya. Meunyoe hantom tadeungoe, pakriban jih keuneuk jak peugah merdeka. Pat ureuëng nanggroe nyang keuneuk dakwa di Aceh Merdeka, nyang ban jibuet até jih jak peugah Aceh Merdeka nyoe perkumpulan. Jih itamong, jih han itamong. Aceh Merdeka nyang geutanyoe peudong negara Aceh nyang asai nyang geutanyoe peudong. Han jeuet han iseutôt. Ya? Soe nyang han seutôt nyoe jeuet keu pengkhianat jih. Dan beutôi ban saboh donya ihoreumat geutanyoe Aceh. Karena nyang geutanyoe peudong nyoe negara asai. Dan meunyoe geutanyoe Aceh Merdeka jinoe ideungoe lé donya, na soe teurimong meunyoe tajak. Pakon mak teuh tukon karena Aceh Merdeka ban tapeudong, karena Aceh Merdeka ka tapeuyakin ureuëng ban saboh donya nyoe negara asai nyang tapeudong. Nyoe artikel dalam beli 24 likot watée lôn jak u Lisbon, nanggroe Portugis, bak Eropa, bahasa Portugis. Peue watée jituléh nyan? Pakon lôn jiteurimong lé parlemen di Portugal. Lôn jiteurimong hinoe di Portugal, jipeugah, soe lôn nyoe? Sabab karena lôn nyoe ureuëng nyang na hak teurimong pusaka jeuet keu wali negara Aceh, negara Aceh jameun. Karena hak seujarah, wali negara Aceh dalam seujarah. Lôn nyoe wali beutôi-beutôi, yaitu Teungku Chik nyang ka jiteurimong lôn. Artinya, geutanyoe ka diangkée di Eropa ngon resmi. Kon karena surat peunyata, peunyata Aceh Merdeka thon 76. Pikan u nyang peulindong asoe u. Nyang ada makna brok nyang kreueh nyan, nyang asoe u hana atawa ipajoh lé peue, tupée atawa macam. Han seulamat nyan asoe nyan, hana meujak meuasoe nyan u. Ada meuhana brok. Nyoe keupeuntengan nasional meunan cit hubungan ngon keupeuntengan pribadi-pribadi. Keuneulheueh nyang peumungken tanyoe tapeudong keupeuntengan maséng-maséng kareuna na keupeuntengan nasional, kareuna na nyang brok nyang jaga. Watée ureuëng Aceh hana lé geupike keupeuntengan nasional, nyan ka lagée boh u, asoe u hana brok. Pane na meunyo hana ipajoh hi tupée? Ma pane na hana ipajoh hi tupée? Kan tajam na tupée. Ka nyoe? Jadi meunyo hana taseumike lagée nyoe, geutanyoe han keumah tapeudong keupeuntengan pribadi. Nyoe hai nyoe ka lheueh lôn bahas dalam buku Aceh bak Mata Donya. Padum droe na nyang ka lheueh baca nyan? Hana meusidroe. Na buku nyang inoe kan? Ya. Nyan payah baca keulayi mandum. Meuhan han sép watée bak lôn peugah. Ekonomi bansa Aceh, kebudayaan bansa Aceh, agama bansa Aceh. Ka lôn peuingat lé Saidina Umar, kalau ulang-ulang sabe hana Islam, hana jamaah. Jamaah artinya keupeuntengan umum. Geutanyoe han keumah tapeutheun keupeuntengan pribadi meunyo hana tapeutheun keupeuntengan nasional, hana tapeutheun keupeuntengan bansa. Dan keupeuntengan bansa keuneulheueh leubeh peunteng nibak keupeuntengan pribadi. Na watée keu jeuet-jeuet bansa, dalam jeuet-jeuet keuturonan, bak watée payah takheun peue nyang keupeuntengan pribadi payah tatinggai, payah tajak peudong keupeuntengan bansa ilée. Keu geutanyoe Aceh nyoe lagée uroe nyoe, lagée masa nyoe. Nyang ka lôn peugét, payah lôn tiek aneuëk peurumoh lôn ipak Amerika, payah lôn jak woe Aceh, jak peugét. Nyang phon? Lagée indatu geutanyoe, payah geutiek aneuëk peurumoh di gampông geujak ék u glé, geujak muslimin. Cuntoh nyang ka geubri lé indatu tanyoe nyang hana teuseutôt, cuntoh nyang beutôi. Pakon? Kareuna keupeuntengan pribadi tanyoe hana keumah tapeudong, keuneulheueh meunyo hana keupeuntengan bansa keumah tapeudong. Dan nyan cit nyang neupeurintah oleh Allah, "Kutiba alaikumul qital," bak gata ka neupeuwajéb muprang, ta hana galak. Keuneulheueh keupeuntengan jamaah han keumah tapeudong meunyo hana tajak muprang. Miseue, keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong meunyo hana. Nyoe keupeuntengan ekonomi bansa Aceh, nyoe saboh keupeuntengan bansa. Nyan keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong ban saboh nanggroe, meunyo kon ban saboh nanggroe rôh lam buet. Meunyo ureuëng Aceh geupeunteng keupeuntengan nafsi-nafsi droe geuh mantong, nyan han keumah tapeudong keupeuntengan ekonomi bansa Aceh. Keupeuntengan politik geutanyoe, geutanyoe hana jihan meurdehka kareuna geutanyoe saboh bansa. Tapi keumeurdekaan nyoe han keumah tapeudong meunyo hana rôh bandum ureuëng Aceh, hana tameusaboh. Jadi, dalam keupeuntengan bansa, geutanyoe ban saboh bansa hana jihan tameusaboh. Nyoe lôn peugah cuntoh. Keupeuntengan bansa Aceh, minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Phon that, nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Han jeuet bansa gob dari blah déh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang hana jihan tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan hana jihan milék gata, lam kéh gata, lam rumoh gata, hana jeuet bansa luwa ijak sunoh ata nyan, ijak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata, soe jak cok ata nyan? Na atra gata ata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Kareuna gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue bidan keupeuntengan nasional, istilah keupeuntengan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam peundidikan Aceh, peukara-peukara nyang hana jihan paham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, hana jeuet na bansa laén jak jampu jaroe. Oleh kareuna geutanyoe Aceh hana tapakoe keupeuntengan nasional nyan, maka geutanyoe hana meurdehka uroe nyoe. Hana jeuet jak peusabe bahô droe ngon bansa laén nyang meurdehka lam donya, roh gohlom tapeubuet tanyoe. Nyang keujeuet meurdehka kon saboh hai nyang mudah, kon saboh neuduek nyang iteumé lé ureuëng mandum. Indatu geutanyoe nyang keumah peutheun meurdehka jameun kon, kareuna geuseumiké lagée nyoe, geuteupeue ata nyoe. Keupeuntengan nasional Aceh dikeuheundaki Aceh hana jeuet ijak peurintah lé bansa laén. Tanoh geutanyoe hana jeuet gob cok. Bansa laén watée peue na ni, jameun nan Belanda, uroe nyoe iboh nan Indonesia, saban cit. Hana jeuet tateurimong. Meunyoe nyan ka trang, lôn keuneuk cok saboh langkah, lôn keuneuk peugah, pakon jeuet, peue keupeuntengan nasional Jawa? Peue keupeuntengan nasional Sunda? Di Jawa na lhée boh basa, na lhée boh bansa nyang duek lam Pulo Jawa, bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura. Ya? Ci pike treuk inoe, peue keupeuntengan nasional Jawa? Keupeuntengan nasional bansa Jawa, biasa jih keupeuntengan nasional nyan meungandung pat tadu. Ateueh tanoh peue nyoe, ateueh pulo peue nyoe. Oleh kareuna bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura jih duek lam saboh pulo. Oleh sebab nyan keupeuntengan nasional jih sigoe saho saban. Ijih meulaén that teumpat jih bak geutanyoe. Geutanyoe nyoe pat selat, nyoe pat bak binéh lautan Hindia, Selat Malaka. Ijih binéh na pat laén ideh. Jadi ijih na peukara laén, na masalah laén nyang meusti ipike. Oleh keupeuntengan bansa Jawa, keupeuntengan nasional bansa Jawa. Phon that lagèe geutanyoe cit. Ijih han jih han jaga, pih tanoh jih bèk rhot lam jaroe gob. Teudeungoe lam, lam seujarah Jawa, peue na ipeugah lagèe nyan bansa Jawa? Hantom, bansa Jawa gomblong nyan sabé ijajah lé gob. Hantom na lam seujarah jih, theun pulo jih nyan bèk icok lé gob. Inan takalon bida. Tanyoe Aceh, lam seujarah tanyoe hantom nanggroe nyoe icok lé gob. Tamuprang. Indatu gata geumuprang, gata uroe nyoe hana tamuprang. Ka nyoe, gata ka leubeh jeuet bak Jawa uroe nyoe. Pi Jawa hantom imuprang jih. Belanda icok pulo Jawa deungon hana prang. Gohlom Belanda ilèe Cina nyang jajah Jawa. Buka. Keupeuntengan Jawa, pulo Jawa han jeuet icok lé gob, meusti jih jak peurintah. Peue nyang na i pulo Jawa, hasé pulo Jawa, han jeuet icok lé gob, meusti beurhot keu ureueng Jawa. Nyoe bak masa nyoe, watèe lôn peugah ba bak gata nyoe. Tanggal padum uroe nyoe? 5 Oktober 1989. Uroe nyoe Jawa jih keumah ipeutheun ata nyan. Pulo Jawa jih nyang peurintah. Ka lagèe gata, gata nyang hana keumah ipeutheun. Nyoe? Gata ka jih nyang pakon nyoe keujadian, sabab gata ka keumah ipeungeut. Watèe iboh nan Indonesia, keu Jawa, iji meuuntông. Nyang na iteumeung nibak nan Indonesia, iji laba. Pakon? Uban taboh nan, uban gata Aceh nyoe tateurimong nan Indonesia. Keu Jawa, phon that iji pulo droe ka lam jaroe droe jih. Pi uban gata tatem tamong Indonesia, tatem peugah gata kon ureueng Aceh lé, pi kon ureueng Indonesia. Ka tapihak keu Jawa, iji ka jibeudôh ngon Jawa, ijak keunoe u Aceh, jak cok nanggroe gata. Kon nanggroe gata mantong, awak Sumatera laén bangai-bangai pih ka jak pihak keudroe, ka jak pihak keu Jawa. Pulo Borneo, u Sulawesi, u Pulo Sunda, wit-wit donya, u Papua. Soe nyang meuangkée droe Indonesia nyan ka ipihak keu Jawa bak ijak keunoe nanggroe nyan. Jawa jih ka lagèe meunang prang, hana payah ijak reubot, hana payah ijak prang. Pi ka ijak jok droe awak bangai-bangai tu. Na soe hantueng ha, adak meugeutanyoe Aceh, na soe jak peugah lagèe nyan, pi tatem jih, pane na adat. Ya? Oleh sebab nyan, watèe Jawa ipeugah droe Indonesia, dan ipeugah geutanyoe han jih han Indonesia, iji meukeunong tuka bèk lé bansa Jawa, tapi jih bansa Indonesia. Iji na laba. Pi watèe gata Aceh ipeugah droe lagèe nyan, jak seutôt-seutôt jih ipeugah droe Indonesia, cit gata rugoe, jeuet keulamé keudeh gata keuneulheueh. Meunan cit keu ureueng-ureueng nyang kon Jawa, Pulo Sumatera, roh ureueng Padang, roh ureueng Batak, roh ureueng Melayu. Ideh i Kalimantan, awak Kalimantan, i Sulawesi, awak Sulawesi mandum, awak Maluku, awak Papua. Soe nyang angkée droe Indonesia, mandum jeuet keuneulheueh jih gadôh meurdehka, rusak keupeuntengan nasional droe jih. Keuneulheueh jajah lé Jawa. Jadi keu Jawa, keupeuntengan jih nyang meuheundaki meunyoe jeuet ban saboh donya ipeu Indonesia. Wajéb jak cok lé jih. Ka jak reuloh hukôm pusaka. Tapi meunyoe ureueng nyang po hak nyang ka item, pane na soe jak tulak. Lagèe gata taduek-duek inoe na ureueng jak jok péng, padum ribèe. Mana péng kira? Nyoe pat. Na soe jok péng, padum ribèe dolar. Teungoh duek-duek keudroe. Kadang cit teungeut. Péng. Oke. Na soe jok péng, na jak tulak. Raseuki. Kaya? Nyan na 5.000 dolar. Leubeh, 50.000 dolar. Na jak tulak? Dah haleue kan? Hai ka jak jok. Cuba nyan jok nyang ureueng pungo. Kaya? Nyoe jak jok péng keu Jawa. Nyang pungo that beuna jih Muhammad Hatta. Sakét keu nyang ureueng nyan. That beuna, Teungku Bureh. That beuna barang atau. Pakai buka kenyang. Hana jak pike keupeuntengan nasional droe lé. Keumbali peugah haba Jawa Sukarno carông that peugah haba. Ka deungoe ju pih ka tuwoe keu aneuk peurumoh, ka tuwoe keu indatu nyang ka lam jrat. Ka tuwoe keu masa ugeue, ka tuwoe keu masa likot. Na alasan laén meunan? Ka hana? Pih nyan nyang ka keujadian. Jadi, bagi Jawa, beutôi jih propaganda nyoe. Nyoe ka na soe jok péng gata, nyoe buat laén-laén mandum soe lom jok péng. Ka? Dak nan laén lom nyang jipeugah gob ka imita akai. Oleh sebab keu Jawa, keu jih ka patot ipeuudeb na Indonesia nyan. Ci han seb awak timu-timu jak padang meujeuet keu Indonesia. Hai tem, ya? Hai tem ngon mangat jak prang. Dan keumah ipeungeut ban saboh donya jak angkée pakon, sabab geutanyoe Aceh salah droe. Geutanyoe seutôt Jawa jak peugah ban saboh donya, nyoe kon lé Aceh ka Indonesia. Hai maksud jih kon geutanyoe Aceh merdeka, na ureueng laén Aceh hebat. Ka nyan? Oleh sebab nyan, watée iboh na Indonesia, keu geutanyoe bansa Aceh nyan meulawan ngon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh dan meulawan ngon keupeuntengan nasional ureueng Minangkabau, ureueng Melayu, ureueng Batak, ureueng Manileng, ureueng Sulawesi, ureueng Kalimantan. Tapi manok habéh bangai hana jiteumiké beutôi. Keu Jawa, ban tapeugah na Indonesia untông. Awaknyan nyang bri dumpeue keu jih. Hana meulumpoe siumu donya nyang ka likot. Nyoe mungken teujadi. Maksud lagée meunang prang jih, lagée jak cok Pulo Sumatera, jak cok Pulo Borneo, jak cok Sulawesi, jak cok ban saboh donya. Ngon hana payah muprang. Ureueng ka jak jok droe, pane na. Itu nyang keumawe atau jak theun, peue ya? Ka nyang jirayeuk peue na? Inyak? Tinjeu cit mantong payah wajée. Ka nyang lagée jih na? Hana na. Peue pih na nyang lagée nyoe ai? Ka ubé tai gampông deh. Ka tuwoe lôn. Ka, ye keunan tai lagée jih. Nyap. Angkoi. Na tinggai gampông. Nyang na go. Nyoe jaréng kan? Eungkôt ka itajok keudroe nan. Pane jak tulak Jawa, ka nyoe? Tapi eungkôt hana iseumiké kan? Gata nyoe nyang eungkôt. Oke. Jadi keu Jawa, watée iboh na Indonesia, iji harta gata jih, harta jih. Kon gata meunan ban saboh nyoe keumah ipeungeut. Hai peuki nyang keumah ipeungeut, bukan keumah ipeungeut ureueng laén, bagi keumah ipeungeut geutanyoe Aceh. Awak laén awak bangai ju awak hantom merdeka. Ka nyoe? Pakriban ureueng Aceh nyang merdeka leubeh thon hantom gob jajah. Keumah ipeungeut nyan, masya Allah. Oleh sebab nyan, tiep meurunoe bak Jawa, peue ipeurunoe? Ka ipeurunoe nyan ka göt lagée na, Indonesia göt that. Ka nyoe? Jak peudong mubareh lom dong lagu Indonesia Raya, nyan ubit nyan sép raya. Ha? Malaysia, Malaysia, ikeumeubeutamong lam Indonesia Soekarno. Ka nyoe? Nyang beudôh gata Aceh mandum jak dong, jak meulagu Indonesia Raya. Manfaat Indonesia nyan keu soe? Keu Jawa. Pakri tatem? Di meujuta-juta manusia item deungon. Peue lam ulée? Kiban mangat bak peungeut ureueng lah. Nyoe lôn yue seumiké gata, tapiké nyoe. Nyoe ka hana peue that bak tapiké. Jadi ulée Jawa watée ipeugah Indonesia, keu jih göt. Pane jak kheun peue laén. Dan nyang teumakot inoe dumna ureueng ka keumah ipeungeut kiban bék jaga awak nyoe kiban. Nyang meunyoe lôn nyak pugoe ureueng Aceh ka iboh nan lôn peue peungacau liar ipeugah. Peungacau nyan liar lom. Dan ureueng Aceh hana mantong hana jiteupeue peue nyoe, peue peukara nyoe. Dan na ureueng Aceh nyang ka carông-carông ka lheueh ipeusikula Jawa, ipeugah teurimong jeuet keu gubernur. Peue jak peugah? Jak peusah bansa, jak peusah supaya keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh rhot keu gob. Dan kareuna ureueng gampông geupiké jih ka carông, meunyoe jih ka ipeugah keu nyan, ka keu nyoe. Ya? Jadi beudôh teupeue. Watée ipeugah lé Jawa Indonesia göt, nyan keupeuntengan nasional jih nyang peureulée gata nyan. Tapi kon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh, geutanyoe ka nyan meumakna ban tiep peugah droe, tiep peubeuna Indonesia meumakna geutanyoe ka tiep khianat keu ureueng chik teuh, ka tiep khianat keu seujarah, ka tiep peurugoe droe, ka tiep peugöt droe teuh keu lamiet gob. Gadôh keumuliaan, gadôh keukayaan, gadôh dumpeue ubé nyang na lam donya. Pakon? Sabab geutanyoe Aceh hana tateupeue lé peue makna keupeuntengan nasional, peue makna keupeuntengan bansa. Nyang na jiteupeue lé ureueng Aceh keupeuntengan pruet droe. Batée jih ngon keupeuntengan pruet droe mantong ka sép ipeubeuna peue nyang ipeugöt. Jak pajoh gaji bak Jawa, teupeugah keupeue jak pajoh gaji bak Jawa. Alah nyoe keu pruet. Tantang ka cukôp alasan. Nyang keu artinya ipiké jih nafsi-nafsi mantong, hana ipiké keu bansa. Dan ipiké ekonomi jih keumah iduek nanggroe Aceh, jih jeuet seunang-seunang mantong ureueng bansaboh nanggroe meularat, hana ipiké keudeh, hana makna sapeue. Keu ureueng Aceh nyang ka lagée nyan, nyang ka gadôh peurasaan keubangsaan. Nyang iduek lam kawan ureueng ideh ngon po, ikalon ngon uroe. Ya hana peungaruh sapeue keu jih. Ya uroe nyoe tajak keunoe, tajak meurunoe konsep HAM keupeuntengan bansa Aceh. Nyang hanjeuet tameudong, nyang hanjeuet tapeudong, nyang leubeh peunteng nibak keupeuntengan nafsi-nafsi pribadi-pribadi. Keudua keuneulheueh keuhormatan pribadi, keuseunangan pribadi droe, han keumah tapeudong, han keumah tapeutheun meunyoe keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh, bansaboh nanggroe han keumah tapeudong. Dan peue nyang ipeugöt lé bansa laén hanjeuet taseutôt-seutôt barangkaho, meusti beutatu'oh peugöt keunira. Keu bansa Jawa, bansa Sunda nyang duek di Pulo Jawa, jih seunang that. Deungon na geutanyoe tateurimong konsep Indonesia nyan, iji lagée ka jak peutaklok. Dan tanyoe watée ka iteumé jinoe, hai tem teubiet lé ngon mudah, mana dapat sah. Tapi bila teupeue peukara jih ngon peukara geutanyoe laén. Iji jak cok nanggroe tanyoe kareuna harta, kareuna jak meurampok. Tapi geutanyoe tak payah talét jih uroe nyoe, oleh kareuna harta, oleh kareuna agama, oleh kareuna keumuliaan, oleh kareuna indatu teuh, oleh kareuna dumpeue. Nyang geutanyoe hana guna taudeb meunyoe geutanyoe miyueb Jawa. Meunyoe geutanyoe hana. Oleh sebab nyan, alasan geutanyoe muprang laén that ngon jih muprang. Oleh sebab nyan mantong, geutanyoe han keumah jih peutalo, jih meuhan jih han keumah tapeutalo. Sebab geutanyoe di pihak nyang beuna, jih di pihak nyang salah. Keumah ipeungeut uroe bansa Aceh lam padum boh watée, tapi han keumah ipeungeut siumu udeb. Dan geutanyoe uroe nyoe ka jaga. Ka jaga? Nyang keujeuet, dalam peukara keupeuntengan nasional Aceh, geutanyoe hanjeuet tajak lakée naseuhat Jawa, hanjeuet tajak meurunoe bak Jawa, hanjeuet tajak sikula Jawa. Nyan han ipeurunoe. Nyoe barô tateupeue meunyoe geutanyoe ka na peundidikan Aceh. Dan tieb-tieb peundidikan Aceh hanjeuet han geupeurunoe bak tanyoe. Mangat tatu'oh cok neuduek droe di dalam nanggroe Aceh dan ateueh rhueng donya. Nibak seujarah geutanyoe ka tateupeue, indatu geutanyoe sabe geuseumiké beutôi. Nyoe hai-hai nyang hana peureulée tajak peurunoe keu indatu geutanyoe. Indatu geutanyoe cit ka geubri cuntoh, nyoe keu lagée nyan geuudeb, keu keupeuntengan nasional Aceh, nyang keu lagée nyan geumaté. Nyoe geutanyoe nyang ka dua keuturonan jinoe ka ipeurunoe Jawa nyang ka hana tateupeue lé tanyoe. Dan meunyoe tanyoe hana tateupeue lé, nyan ka sah icok nanggroe tanyoe. Ka sah gadôh bansa Aceh ateueh rhueng donya. Dan meunyoe gadôh bansa Aceh, gadôh Islam cit ideh nanggroe tanyoe. Nyoe peunutoh peukara nyoe nyang teungoh geutanyoe muprang uroe nyoe. Na atawa hana bansa Aceh ateueh rhueng. Gadôh mandum lhi nan geutanyoe. Hana itu, hana lé nanggroe tanyoe, hana lé bansa tanyoe. Dan deungon hana lé geutanyoe, hana lé Islam cit nanggroe Aceh. Nyang keusabab oleh Allah geutanyoe neuyue muprang dan neubri pahala syahid bak geutanyoe watée muprang nyoe. Keu Jawa, Bak jak peudong keuzaliman nyan, pane na pala syahid. Nyang meunyoe na Majelis Ulama Aceh nyang jak peugah nyang ureuëng nyang jak peudong Pancasila, jak peudong Jawa ateueh Aceh nyan syahid, na beutôi nyan? Na beutôi. Berarti ureuëng nyan hana jeuet lé keu ulama. Nyang jak peugah ateueh na ulama. Ideh gampông, watée si Gadée ngon Zakaria Koramil Tiro itimbak lé ureuëng tanyoe, uleh Jawa jak paksa imeum-imeum meuseujid yue jak seumayang gaéb keu jih. Jak peugah, nyan jih nyan syahid. Jak peugah. Na jeuet tapatéh nyan? Uroe nyoe nyang paleng bahya geutanyoe, uleh Jawa ka keumah ipeungaroh ureuëng Aceh yue jak dong rot jih. Ureuëng Aceh ka item ipajoh gaji bak Jawa, ilawan bansa droe. Ibantu Jawa peudong zaliman nyang ka ipeudong lé ureuëng nyoe. Nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang ipeuduek lé Jawa ukeue yue hadak geutanyoe. Oleh sabab nyan uroe nyoe, ubena ureuëng Aceh Merdeka nyang ka syahid, nyan mandum poh lé awak droe. Mulai Dokto Mokhtar, Dokto Zubir, nyan trok an keujadian paleng keuneulheueh nyoe. Nyan mandum ureuëng Aceh nyang ijak peulamiet droe keu Jawa, ijak poh bansa droe. Nyan saboh hai nyang ganjé lagée na, saboh hai nyang aéb lagée na, saboh hai nyang hana patut sagai nyang ka teujadi ateueh geutanyoe. Tateupeue nyan kan? Nyan mandum kareuna ureuëng seumiké hana beutôi lé di nanggroe. Ureuëng Aceh mantong geupeumulia peumeurintah peunjajah Jawa. Nyoe mandum kareuna peundidikan. Lagée gata nyoe mandum ka lheueh tateurimong. Nyoe mandum kareuna ureuëng Aceh hana lé geuseumiké peukara keupeuntengan nasional, keupada keupeuntengan bansa Aceh, keupada keupeuntengan jeumaáh Aceh dalam donya. Nyoe mandum payah tapeurunoe. Meuka han ék tapeurunoe ureuëng-ureuëng nyang ka sisat, payah tapeurunoe ureuëng laén nyang gohlom sisat, atawa nyang hana teupeue. Nyang keusabab, keuneulheueh muwoe keudeh bak awai lom bak phon. Geutanyoe han jeuet tajak deungoe, jak seutôt peumimpin bansa gob, han jeuet tajak teurimong peurintah bak bansa gob. Na ingat, nyoe mandum meusambong-sambong. Ban saboh-saboh bansa ka ijak teurimong peurintah nibak peumimpin bansa laén, jih ka ipeurintah keu keupeuntengan bansa laén. Nyoe saboh ceue nyang han jeuet tuwoe-tuwoe teuh sagai. Dan nyoe saboh ceue nyang di Aceh dalam pikeran ureuëng Aceh ka abéh hi di nanggroe. Nyang sigohlom ceue nyoe keumah tapeugisa u Aceh nyang han keumah meurdehka. Nibak peue nyang ka lôn peugah, han jeuet han ka trang bak gata nyoe. Nyoe uroe nyoe, minét nyoe, bandum keupeuntengan nasional bansa Aceh, keupeuntengan bansa Aceh ka abéh reuloh, ka abéh reulée. Dan ureuëng Aceh meuiteupeue bita gata nyan. Nyang peue nyang na jih nyang ka abéh hanco, hana meuiteupeue. Ka nyan? Kareuna gata dan bansa Aceh di nanggroe hana ipeurunoe, hana soe peurunoe peundidikan Aceh. Tiep meurunoe peundidikan Jawa. Maksud daripada peundidikan Jawa, supaya peue nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe ipeukeukai nyoe sampoe akhé donya. Dan meusaboh keuturonan treuk, ka abéh hi nyoe tu. Meubasa Aceh han jeuet lé meututoe. Nyoe keuseumpatan keuneulheueh geutanyoe keumah tapeumeurdehka droe teuh. Dan meunyoe geutanyoe tem han jeuet han geutanyoe keumah tapeumeurdehka droe. Sabab prang nyang akan geutanyoe peugah ateueh nanggroe droe teuh, hileuen rumoh droe teuh. Musoh ka tatusoe, tanoh ka tatupat, ijih ureuëng teuka. Dalam prang nyoe meumakna dumpeue peukara-peukara nyang bri keumeunangan na lam jaroe geutanyoe. Dan ka tateupeue geutanyoe sigadôh meurdehka kareuna bangai, kon kareuna hana teuga. Thon 45 ilée, geutanyoe Aceh leubeh le seunjata nibak Jawa. Geutanyoe Aceh nyang payah bloe seunjata jak bri ideh keu Jawa. Dumnan bangai geutanyoe alat ureuëng inong ideh gampông dum geujak jok. Peudapat meukilo-kilo jak jok keu Jawa. Nyoe meunyoe uroe nyoe tajak lakée peudong Aceh meurdehka nyan hana soe bri. Meutajak lakée bita, dak talakée hana soe bri. Oleh sabab nyan gadôh meurdehka nyoe kon kareuna hana beudé. Gadôh meurdehka nyoe kareuna hana lé konsep keupeuntengan nasional Aceh hana tateupeue lé. Nyang keusabab gadôh meurdehka nyoe. Dan meurdehka nyoe han keumah tapeugisa. Meunyoe paham konsep keupeuntengan nasional Aceh nyoe hana tapaham keulayi. Hana tapeupham keulayi bak bansa geutanyoe. Le that peue teumanyong, nyang kon-kon nyang teumanyong. Le that peue hujah nyang hana meusambong ngon peujuangan. Nyan laju peuleumoh deh. Nyoe tajak meurunoe mangat tapham nyoe mandum, mangat tateupeue nyoe mandum. Dan ka lôn teupeue peue na tapham ata nyoe ngon hana watée lôn baca peue nyang tatuléh. Tengok nyoe teumalam jok keureutah keu awak nyoe mandum supaya tuléh peue makna keupeuntengan nasional Aceh. Tuléh nyan mandum ngon narit droe, ngon basa droe. Maklum kalon peue na muphom peue atawa hana muphom. Nyoe na meutulông bacut nyoe ka teurekam. Jeuet deungoe, jeuet peudeungoe sigoe treuk. Malam nyoe akan lôn sambong peukara peundidikan Aceh dalam masalah seujarah. Peue arti seujarah? Seujarah meuyum lagée na. Keu saboh-saboh bansa, seujarah nyan peuleumah riwayat udeb nibak saboh-saboh bansa. Lagée yum riwayat udeb keu sidroe-droe ureuëng, keu geutanyoe, seujarah nyan riwayat udeb ban saboh bansa, riwayat udeb meujuta-juta manusia, riwayat udeb ban saboh bansa gata, mulai donya nyoe phon teudong, mulai phon geutuléh seujarah. Oleh sabab nyan, hana laén jalan geutanyoe taturi droe teuh pat tateuka, soe indatu teuh. Peue indatu geutanyoe ka geupeugét? Peue nyang ka ék geupeuna? Dek na pusaka geutanyoe. Nyan hana laén jalan supaya tateupeue ata nyang mandum laén nibak tameurunoe tagisa bak seujarah. Seujarah nyang peudeuh bak geutanyoe soe indatu geutanyoe. Peue nyang ka keumah geucapai lé indatu geutanyoe ilée jameun? Ureuëng nyang udeb sigohlom geutanyoe nanggroe Aceh, peue ka lheueh geupeugét? Nyoe dalam peukara nyoe roh hai-hai agama, hai-hai politik, hai-hai ekonomi, deungon paneuk gamba lahé dan batén nibak bansa geutanyoe. Sabab nyan peulajaran nyang paleng nyang phon nyang meusti tapeurunoe dalam peundidikan Aceh, nyang keuh seujarah Aceh. Seujarah Aceh keuh nyang peubida geutanyoe nibak bansa-bansa laén, bansaboh donya dan bansaboh pulo-pulo Meulayu nyang di Asia Tenggara. Geutanyoe meulaén that ngon awaknyan mandum, kareuna geutanyoe na seujarah nyang meulaén that nibak seujarah awaknyan. Peue makna nyan? Deungon ari laén, indatu geutanyoe ka geupeubuet buet nyang raya-raya lagée na di masa nyang ka u likot, sigohlom geutanyoe na. Nyang buet nyan hana tom keumah bansa laén peugét di Asia Tenggara. Deungon tateupeue seujarah, geutanyoe jeuet tasipat droe teuh uroe nyoe. Peue nyang ka indatu geutanyoe teumeung dan peue nyang geutanyoe teumeung lagée nyoe. Deungon tapham nyoe mandum, ka tateupeue peue nyang ka gadôh dan ka tateupeue peue nyang meusti tapeugisa. Ka tateupeue peue hak geutanyoe nyang ka gadôh dan ka tatu'oh. Ka tateupeue cit pakon gadôh dan akan tapham cit pakriban cara tapeugisa keu laén. Seujarah nyan na kheueh pusaka nyang geutanyoe teurimong nibak indatu teuh. Nyan pusaka saban lagée pusaka nyang langsong tateurimong, pusaka ubit-ubit nyang tateurimong maséng-maséng pribadi. Nyoe seujarah nyoe total general jumlah nibak pusaka bansa, nyang pusaka nyan jeuet takira ngon péng, ngon dolar, ngon sen, jeuet takira ngon wilayah, jeuet takira ngon tanoh. Nyoe kon haba, nyoe kon dongeng. Buku kitab seujarah tanyoe nyan saban lagée, kalau ulang-ulang sabe, lagée buku péng bank. Inan tateupeue dumpeue dek na yum pusaka nyang geutinggai geutanyoe lé indatu. Dek na luwah tanoh nyang na hak geutanyoe dalam donya. Dan tieb-tieb keuturonan hana jeuet peulara hase nyang ka geupeunah oleh keuturonan nyang ka u likot. Nyoe mandum hana tapeugét lé geutanyoe bansa Aceh lawét nyoe. Ka tateupeue peue nyang ka geupeudong lé indatu geutanyoe ka tajok bulat-bulat keu bansa gob, sehingga dalam hana leubeh, kon leubeh-leubeh meunyoe tajak kheun, ureuëng Aceh ka pungo mandum keuturonan thon 45 ilée. Meunyoe takalon seujarah Jawa, iji bangga deungon keuturonan thon 45, ka patot. Sabab keuturonan thon 45 Jawa keumah ijak peungeuet keuturonan thon 45 Aceh. Alasan kepentingan nasional Jawa meulaén that ngon alasan kepentingan nasional geutanyoe. Oleh sabab nyan kheueh, han jeuet taseutôt peue nyang jipeugah, peue nyang gét bak jih hana gét bak geutanyoe, peue nyang gét bak geutanyoe hana gét bak jih, uroe ngon malam. Nyan kheueh meunan sabe lam sigala peukara. Nyang keu jih han jeuet tajak meurunoe bak jih. Boh jih nyang taboh nan profesor, taboh nan doktor, atawa taboh nan kiai, han jeuet tajak meurunoe bak Jawa. Nyoe peukara-peukara nyang han jeuet han tapham beutôi-beutôi. Meunyoe hana tapham beutôi-beutôi, geutanyoe keumah ipeungeuet lé bansa gob dan han keumah taseumiké meurdehka. Nyoe lawét geutanyoe peudong Aceh meurdehka ka tatuléh lagi seujarah Aceh lagée na, lagée beutôi. Sabab seujarah Aceh nyang ka ituléh lé Jawa peurunoe lam sikula-sikula hana. Buku bank, buku péng bank, pane jeuet tajak bak gob. Péng bank, meunyoe gata na péng dalam bank, dan peuduek buku lam bank, han jeuet tamat keudroe buku nyan. Ka tatudum péng na di na, pajan tapeutamong, pajan tacok, di na rahsia nyan, rahsia keu sidroe ureuëng meunyoe ata pribadi, atau rahsia keu bansa, meuta keu bansa. Nyoe péng bank nyoe han jeuet tayue jok yue mat bab. Meunyoe pribadi pih amat keudroe maséng-maséng. Meunyoe ata bansa Aceh, seujarah Aceh pih geutanyoe Aceh nyan. Dan seujarah han jeuet tuka-tuka, geujarom jeuem han jeuet tapeugisa u likot. Tapi peue nyang ka ipeugét lé Jawa? Oleh kareuna jih ka ipeungeuet geutanyoe dumnan trade dan dalam peukara-peukara nyang dumnan peunteng. Nyan ijak tuka, ijak tuka seujarah geutanyoe, mangat keu bék tateupeue peue nyang indatu geutanyoe peudong. Bék tateupeue dek na péng nyoe nyang ka keumah icok lé jih. Ka ipeugah ju geutanyoe Aceh Indonesia. Oleh sabab nyan tajak beuet bak Jawa, ka habéh nyoe, ka gadôh. Oleh sabab nyan, geutanyoe payah tagisa bak seujarah. Nyoe lawét geutanyoe peudong Aceh meurdehka ka 14 thon, nyoe seujarah Aceh ka tatuléh keulayi lagée na deungon bukti-bukti nyang ka lheueh tapeusapat ban saboh donya. Dan seujarah nyan na akibat nyang langsong ateueh udeb geutanyoe, ateueh maté geutanyoe uroe nyoe. Indatu geutanyoe ka geupeudong saboh seujarah nyang dumnan rayeuk. Nyang han ék ipeudong lé ureuëng biasa. Nyoe geurakan Aceh Merdeka. Nyoe saboh geurakan intelek, geurakan politik nyang neuduek jih ateueh iéleumé. Nyang keujeuet peue nyang geutanyoe Aceh Merdeka peugét, peudong, peugah, mandum meutuléh. Hana jeuet soe peukon. Dan peue nyang geutanyoe tuléh lam seujarah Aceh nyang ka geutanyoe peudong keulayi uroe nyoe, mandum ipeusabét lé bansaboh donya. Nibak seujarah Aceh ka tateupeue, geutanyoe na neuduek dalam huköm internasional. Nanggroe geutanyoe ka, keumeurdekaan geutanyoe ka iangkée lé neugara-neugara laén ka meuribée thon. Geutanyoe saboh bansa nyang dumnan leubeh sapeue tan kureueng bak geutanyoe. Nyang ubé buet uroe nyoe geutanyoe adak meudeh ka 44 thon ka meurdehka.